Bun mbuo muoz-doic oc. Ih hnoi yie aengx daaih norm laangz, norm laangz se cong-baaih laangz, wuov ganh miuc nyei laangz. Yie daaih taux naaiv yie oix aengx ziux diqv dien daaih bun mbuo kaaix mienh muoz aengx caux yie mangc kaaix norm laangz se ninh se maaih haaix nyungc nzueic oc. Ndau wuov ganh miuc yiem naaiv ninh mbuo zoux gong fungc nor oc. Gorngv taux buangh zuqc ninh mbuo zoux haaix nyungc gong nor yie ziux, gorngv taux aengx buangh maiv zuqc ninh mbuo zoux gong nor se yie aengx ziux ninh mbuo nyei laangz daaih bun mbuo mienh muoz mbuo mangc hnangv oc. Hitv yiem huaav wuov se yie gorngv naaic laangz. Norm laangz naaiv ninh nitv zengv naaiv Lai Châu Xanh nor yie daaih taux naaiv yie oix ziux nzengc mingh bun mbuo kaaix mienh muoz mbuo mangc. Haaix dauh zungv duqv hiuv duqv oc, duqv hiuv duqv se yie mbuo naaiv se ninh maaih camv nyungc mienh, maaih camv norm laangz nyei nor yie ziux daaih bun an zeiv naaiv. Haaix dauh mienh muoz mbuo mangc buatc nyei, haaix dauh mienh muoz mbuo mangc buatc nyei nor mbuo siev zengv cangv norm like bieqc aengx caux share norm video bun camv mienh muoz deix mangc oc. Aengx mbuo duqv la'kuqv tengx yie subscribe zengv nor se yie maaih norm video cuotv nor mbuo kaaix mienh muoz mbuo duqv mangc oc. Naaiv se yietc diuc jauv bieqc naaiv. Gan se ninh mbuo gorngv norm laangz naaiv ninh maaih mbuo Iu-Mienh haic. Nziang hnoi oc, da'nyeic norm video yie daaih aengx ziux yie mingh ninh mbuo, yie mingh mbuo Iu-Mienh laangz ziux daaih bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv oc. Aengx gorngv taux daaih bieqc taux naaiv laangz nor yie maiv gorngv nor wuov mbuo Iu-Mienh waac, yie aengx gorngv deix ganh zeiz zeiz waac. Mv zeiz dangh ninh mbuo aengx maiv hiuv duqv mbuo gorngv nyungc daaih ninh mbuo aengx hiemx mbuo fai se ninh mbuo zoux nyungc mbuo orqc. Aengx haaix norm dorngx yie gorngv duqv mbuo Iu-Mienh waac nor se yie aengx longc qaqv gorngv daaih bun mbuo kaaix liemh nzoih, dauh zungv hiuv duqv deix. Ih hnoi naaiv weic zuqc yie daaih naaiv huaav maaih deix gong nor yie cingx daaih maaih ziangh hoc ziux. Naaiv mv deix se biauv naaiv nongc benv, nongc benv oc, nongc benv weih daaih. Ninh mbuo yaac mv zong zingh, ninh mbuo nongc benv. Naaiv yie ziux diqv dien daaih bun mbuo muoz-doic mangc oc. Hitv zungv hmuangx aqv. Nor yie mingh mv duqv Iu-Mienh laangz, yiem Iu-Mienh laangz nor yiem go deix nyei. Mang trâu đi đâu á chú? À, đi tìm trâu về à? Mingh lorz ngongh nzuonx. Mingh lorz ngongh nzuonx. Xin chào. Chào. Chào các bạn nhé. Duqv yie mingh huaav, mingh huaav mangc gaax. Mangc gaax hitv se ziex dimv aqv. Hitv zungv gaengh, hitv zungv maiv gaengh hmuangx orqc. Bei dimv, naaiv mangc maiv zien. Bei dimv ziex, bei dimv bienx aqv. Naaiv ndau guaix naaiv se ninh mbuo an nqaang daaih gomv biauv beiv oc. Ninh mbuo naaiv, wuov dorngx se zaangh liuh. Naaiv, mingh taux haaix lauh zungv mienh, haaix nyungc mienh zungv maaih ninh mbuo maaih ga'naaiv nyei orqc, maaih zaangh. Naaiv deix sieqv mingh doqc sou nzuonx. Ninh mbuo mingh doqc sou, wuov leih biauv go daaih ninh mbuo zuqc dorh zengv korqv mingh. Luan zanc ninh mbuo maiv nzuonx, dorh zengv hnaangx mingh nyanc. Em chào anh. Làm gì đấy anh? Làm gì đấy? Xe bể à? Em đi vào bản chơi mà, đi vào bản người Dao nhưng mà ở bên kia họ đang làm. Vâng. Đây ở bên kia họ đang làm đường ấy. Nên là không vào được. Vâng. Bản mình là toàn là anh em đồng bào Mông anh nhỉ? Ở đây khoảng bao nhiêu nhà đấy anh? Khoảng 50 nhà đó. À. 54. 54 nhà. Vâng. Chưa, 200 mấy hộ. À, thế ạ. Em cảm ơn nhá, em đi loanh quanh bản chơi một tí. Ndau mangc gaax deix sieqv mbuo zanc. Anh nói thế thì em chịu thôi. Anh em mà bản mình có một, thì em nghe bảo là ở bản mình. Đây các bác. Đấy. Đấy, hiện tại là cũng ấm, không phải chịu rét rồi. Không phải chịu rét. Cũng được quây kín gió không vào được. Đấy, gió không về được thì trâu. Đây. Naaiv mbuo mienh muoz, kaaix ga'miuh oc.